بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана йолу раздел ю, хӀара тӀаьххьара раздел ю вай. Дала мукъалахь 27-гӀа урок хир ю йолу раздел чуьра, йолу раздел ю. ТӀаккха цунна 27-гӀа урок ю книги царна йохуш. Тахана المد المتصل. ТӀаккха слитная мадда олу цунах, оцунах лаьцна дуьйцур ду вай Аллахь пурбанца. ТӀаккха слитная мадда хӀун ю? Иза нагахь санна цхьана деш чохь мадда дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀамза догӀуш делахь. ТӀаккха цунна йохалло четыре-пять хьарака ю, тӀаккха кхо условие ю цигахь. ТӀаккха цхьаъ дуьххьалерниг, дуьххьалера условие, мадда элп хила дезаш ду цигахь. ТӀаккха мадда дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀамза хила дезаш ду, и шадерг кхоалгӀаниг, и шадерг цхьана деш чохь хила дезаш ду. Масалан, хӀара تشاءون дош гуш ду-кх вайна. А хӀара дош تشاءون. ХӀара вай хьадешча, кхунна царна долу маьӀнаш хӀумаш вай дийца хьаьжча, хӀара المد المتصل юкъа догӀуш ду. И хӀунда ду, вай йийцина кхо условие хьалоцу вай. Дуьххьарниг. Царах цхьа элпа мадда ду, хила дезаш ду цигахь, хӀара ду иза. ШолгӀаниг, и мадда дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀамза хила дезаш ду, хӀара ду иза. И шадерг, и ши хӀума цхьана даш чохь хила дезаш ду, тӀаккха цунах المد المتصل хуьлуш ду. ТӀаккха и муха доьшуш ду? И пхи хьарака муха хуьлуш ю? تشاءون، تشاءون، или تشاءون. Вай ши хьаракат доьшура, تشاءون, ташинца хӀокхахь хӀамза дӀадаьллачул тӀаьхьа муха ду, تشاءون. Амма хӀара мад муттасил еача, تشاءون, иштта хила дезаш ду. Йиъ хьарака, йиъ-пхиъ хьарака, хьан иза, ахь муха доьшу хьажан ду иза, ахьа меллиш доьшуш делахь, паргӀат доьшуш делахь, пхи хьаракат хир ю цунна, ахь сиха доьшуш делахь, йиъ хьаракат хир ю цунна. Иштта. ТӀаккха кхузахь вайна хаа дезаш дерг кхин хӀун ду? ХӀинца и муха хаалур ю? И мад юй яций, уггар дуьххьалерг вай аьлларг и кхо условие хила езаш ю. И кхо условие дӀаяьллачул тӀаьхьа вайна иштта подсказка гӀур ю, хӀара знак ю иза. Оцо вайна билгалдоккху иза мад хилар. Лахахь яздина: этот знак указывает на наличие мадда, который обязательно нужно тянуть больше двух حركة. Оккхара масалш дӀадоьшу вай. إذا جاء، سيء، بالسوء، والسماء، هنيئا، لتنوء. Иштта кхидӀа. ТӀаккха вай кхузахь керла хӀума ду каллиграфи олуш. ТӀаккха и каллиграфи тахана вай дуьйцур дерг хӀун ду, и элпаш Къуръан чохь яздечу хенахь, хӀинца вай Ӏамийначу тайпана ца хила тарло цхьацца долу элпаш. ХӀинца, масалан, дӀайоьшу вай: некоторые буквы, оказавшиеся перед буквами джим, хьа, хо, соединяются с ними сверху, а не сбоку, как остальные. Вдобавок к этому буквы я, нун, са, та, ба бывают написаны перевёрнутыми, а точки ба, я находятся далеко от них под строкой. Посмотрите, прочтите. Масалан, дуьххьара долу дош дӀадоьшу вай. ХӀокхо вай кху боху билгалдоккху Дала мукъалахь. ХӀара дош хьалоцу вай. ХӀинца кхузахь ба мичахь ду теша аьлла хаттар кхоллар ду-кх вай. Вай дуьйцучу хенахь муха дара? Начале и ба дазош хенахь иштта дазош дара-кх. Юха цуьнца джим, юха хьа, юха нун, юха мим. ТӀаккха иштта хьакхаьчча вайга и деша лур ду. Масалан. Амма иштта деача, хӀара формула, хӀара форма, точнее, вай тӀаьхьа ца кхиа тарло. Амма кхузахь кхийра уьш хӀума дац. Кхузахь цара и ба, ма аллара, перевёрнутый ду аьлла дара-кх цигахь. ХӀара ду иза. ХӀара хьадогӀуш джим ду, хӀара хьа ду, иштта кхидӀа. То есть хӀара лакхара йолу часть юй хӀара. ХӀара а ба ю. ХӀоккхахь цуьнан точка а бу. А хӀара, хӀоккхахь точка, хӀара джим. ХӀара часть. ХӀара джим ю. Хала хӀума дац. Примерно вай и коьрта чу дӀалеттачхьана, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Ба, иштта то же самое та хир ду, нун хир ду. Галдаьлла цхьа а хӀума дац. ДӀадоьшу вай. بجهنم، بحجارة، بخير، تجد، تحتها، تخرق، ثجاجا، أثخنتموهم، نجزي، نحن، نخرج، يجير. ХӀинца ягуш дуй шуна? Вай боху ду, массо а цхьаьна тера дазина ду иза, ба, та, и хьадаьхкина долу элпаш. Точкаш хир бу-кх цигахь. Вайн хаа дезарг хӀун ду, и ба, вай ма-аллара, тӀекӀалдаьккхина, ша ма-дарра дазош дац хӀинца, вай и дазош хилча муха хир дара, хӀокху ба диллина, я я диллина. ДӀагӀур дара-кх иза. Амма хӀокху чохь, Къуръан чохь иштта догӀур ду-кх иза. Ба а хуьлийла, та а хуьлийла. Иза муха билгалдоккхур ду царна юкъахь, вайна хаьа, и тӀадамаш царна билгалдоккхуш ду иза. Цхьа а хала хӀума дац. يحكم، يخلق، الجنة. ХӀинца гуш дуй шуна алиф а, хӀокхахь алиф. Точнее, лам, бехк ма биллаш. Лам джим тӀехь ду. Иштта а догӀур ду иза. Вайна хууш дерг хӀун ду? Алиф, лам, иштта. Хууш ду-кх вайна. Амма Къуръан чохь алиф, юха джим, иштта. Цунна тӀехь хир ду-кх иза, цунна тӀе тӀедиллина иштта, хӀокхахь вайн ма-гарра. الحرث، الخبيث، السجود. ХӀинца хӀокхахь син ду. Вайн ма-хаъара иштта уллехь диллина дац и цунна, цунна тӀе лакхахь ду-кх иза цул. ХӀара мим, вай ма-аллара, мим. ХӀара джим ду. مجيد، جحيم, тӀаккха хӀорш иштта хӀокху тайпана хуьлу, джим а, хьа лакхахь цхьаъ, лахахь вуьшта дазина. АлхьамдулиллахӀ, хала цхьа хӀума дац. ТӀаккха тахана вай керла сурат ду, алхьамдулиллахӀ, вай АллахӀ пурбанца ког-ког боккхуш, Делан пурбанца вай хьадогӀуш ду. АллахӀ Дала са вайна аттина хӀокху хене кхачо, хӀокхахь и урокаш цхьана агӀор соьга пайда байта шуна, шуьга и пайда хьаийцийта, юха аша дӀабаьржа и пайда. АллахӀа атта дойла. ДӀадоьшу вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. Гуш ду хьуна, إذا جاء хьадеана. Иза вай слитный мадда ю шуна. Четыре, пять юна доьшу вай. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ТӀаккха саца соцуш дӀаеша мегар ду хӀокхахь. ХӀокху меттехь. Юха соцуш дӀайоьшу вай. فسبح بحمد ربك واستغفره. Обязательно ши сукун долуш меттехь, хӀокхахь ма-хиллара. والفتح. И элп хьагучудаккха хьажа деза шуна, къаьсттина хӀокху меттехь. ХӀокхахь мел а хало хила мега иза. واستغفره. واستغفره. ДӀадоьшу вай. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ТӀаккха хӀокхахь хӀара вопросительный знакаш хӀоттийна, хӀара ши дош ду. И муха деша дезаш ду? Соч хилча вай ма-аллара أفواجا аьлла доьшур ду, توابا аьлла доьшур ду. أفواجا дац, я توابا дац. ТӀаккха и цунах лаьцна вай шен хан тӀе ма кхаьчча, Дала мукъалахь дуьйцур ду. Массарна АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ атта дойла массарна, урок хӀокхунна тӀехь чекхъели. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.